It's so cool. วันนี้หลายคน And these two beds when we arrived before garden, it was not done. Now they just start to see what they do. Wow. And they have a special shoe. You see that? Yeah. And they see it in the feet because it's the mud. Yeah. Really? If you So wanna, do you just plant the rice and then you let the water just ไหม it has to be. รอคนรอ อ่ะยังไม่ได้กินข้าวเจ้าอ่ะพี่อนุนอันร้องก็เลยจะเหมาะอยู่หิวข้าวขนาดนั้นยังไม่ได้กินข้าวเจ้ากรุ๊ปเนี่ยวันเนี้ย นั่นนะ My uncle said บอกลุงบอกว่า if you wanna try you can but you haven't eat breakfast yet if you wanna try you can plan with them for fun And which kind of rice is it? this is a sticky rice sticky rice and jasmine rice they look the same but we grow mainly here sticky rice อันนี้ How long does it take to grow? 3-4 months 4 months. yeah, and then my harvest my hero อันนี้คาร์บอยตัวแต้อันนี้ของแต้อันนี้เรียวเดียวอันนี้ของแต้ว่าปีนี้ได้ปลูกเนาะเพราะว่าทุกทีวันขะหญ้ามันหนักเลยแต่เดือนนี้ บอกแป้งเนี่ย มันก็ได้ค่อยเนาะ You see those branches that planted that and they throw between because when they're planted they can grab and take it out at any time. So where do they get the seedlings from? This one it will grow big. And the seed will come branch just like the Yeah, wheat. but the small seedlings, where do you get them from? Oh, from after we harvest, we store the seed Okay, with the okay. skin. Mhm. So one part we take off the skin to cook to eat, and one part you keep the seed For the next for the next planting. season, for next planting. Yeah. มันหาดูยากสำหรับน้องอ่ะมันสวยงาม มันธรรมชาติ มันธรรมชาติมันสวยงามมันหาดูยากไปกินซีรีส์เขา ย่างเป็นให้พันสามอ่ะ แค่ภาษา Seedlings, then they take them out, Yes, put them in. but you see the ceiling we make 2 or 3 beds. Yeah, and It's very tight and we separate. you have to separate it because it's gonna be a big bush and Yeah, so on. yeah. Then they big. This is small, but when they grow big, they become big bushes with a lot of rice. Yeah. All right. Maybe if you're done cooking one dishes, you take a break. You wanna come out and try? Can? It's gonna be in mud. บอกแต่บ่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนกันแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกำลังหิวข้าวเลยค่ะแต่มาทำได้ก็ไปกินข้าวแต่กินข้าวอิ่มยำมาร้องก็ได้นะแต่ว่าก็ล่มสกิปเปอร์ทำซะเลยมันมีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ เอาลอง